Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amavenzo TV. It's the Petro Premiership. Mamelodi Sundowns 3, Marumo Gallants 1. I'm joined by Ukache. Ngiyathokoza Mndonekaya Sithibo amafans wethu bonke umuntu lapho khona ubukela yena lapha uThabiso kaNdlovu ngila kumafans wethu Mndonekaya sishachile lapha umdlalo behle muhle khulu kwamambala isithamba ngatshe lapha sanje seMamelodi Sundowns angikhuluma ngobani nangakhuluma ngaye lapha uTabugo ngikhuluma ngaye lapha umkwana bathi amanye amagondrela amahle khulu kwamambala hey madoda hayi Marumo Mndonekaya ngeze yalunga hayi nePirates ngeze yalunga la yabuya thokoze khulu konke umuntu abukeleko asupporteni amafans wethu bafethu asilayikeni ngombana basihlethela lapha umdlalo sihlezi lapha ekhaya siyathokoza Sithibo. Welcome to Amavenzo TV. It's the Petro Premiership. Mamelodi Sundowns 3, Marumo Gallants 1. I'm joined by Musari. Hello, le kae? Ana o tsene ke go re mfela mo Pirates. Robala le tsoheng le loreng. Mara le ke ka rena. Ke le boditse maloba ka re bjano mme ke raitsi. Bjano me fitlhile na go le le bona re ke rena ke raitsi. Ha bo yele mo Sundowns, ha bo yele.